Okay, welcome everybody, מ'האלט סימן נ' היי, סעיף ח'. כ'מיין זיי האט מען געלערנט שנעל נעכטן but כ'מיין מער ווייניגער okay. ס'איז געשטאנען מ'האט געלערנט סעיף ז' איז געשטאנען בקיצור אז אויב איינער וואס דאווענט איינער האלט נאך אינמיטן דאווענען זייער א שיינע זאך אז מ'זאל ווארטן פאר יענעם ער זאל כאילו יענער זאל קענען ענטפערן. שפעטער אין די שפעטערע סימנים שטייט אבער אז אויב יענער שלעפט יא דארף נישט דער עולם ווארטן פאר אים. און טירחא דציבורא. בעצם דארט דארף איך פארשטיין ווי ווי אויף וועמען מען דארף ווארטן און וויאזוי מען דארף ווארטן, בעצם אויך דארט די סימן. די מנהג איז ביי אסאך פלעצער אז מען ווארט פאר א גרוי פונקט צען און דען מען פארט ווייטער. ס'איז דא could be א ענין צו ווארטן אפשר פאר מערערע מענטשן. די פראבלעם איז אז אסאך מאל מענטשן יאגן זיך, אבער אויב בכלל מען יאגט זיך נישט, כאילו יא דארף מען לכתחילה ווארטן כאטש פאר מערערע מענטשן, ס'איז אויך דא א דין אז מ'דארף ווארטן אמאל געווען מענטשן וואס let's say זענען געווען געבליבן אין בית מדרש אליין, און די בית מדרש איז געווען אינדרויסן פון די שטאט, יא געווען אזא מין פראבלעם, איז האט יענער געדארפט אהיים גיין אליין, איז אויך געווען ענין צו ווארטן פשוט נישט אהיים גיין אליינס, אויך דא אזא זאך. די מנהג פון ווארטן פאר פלעצער פאר חשוב'ע מענטש, פאר די כ'ווייס רב אדער whatever איז, איז געווען אז א חלק פון דעם איז אז ער האט געדאווענט כאילו medium, נישט געדאווענט צו לאנג און נישט צו שטאט, but איינער וואס טאקע א רב וואס דאווענט צו לאנג could be גייט אריין די זעלבע זאך אז מען דארף נישט ווארטן פאר אים. Okay, זאגט די, לאמיר זען, זאגט די הייליגע מחבר סעיף ח', חירש המדבר, so דא רעדט מען, מ'האלט אינמיטן רעדן דא וועמען מ'קען מצרף זיין פאר מנין, מ'גייט נאכאמאל רעדן פון דעם קטן, בעצם דער קטן איז אביסל צוטיילט אין אפאר פלעצער, we're gonna לערנען ווייטער פון די קטן, ערשט לאמיר אנפאנגען מיט סעיף ח', חירש המדבר ואינו שומע, א איינער וואס וואס רעדט אבער ער קען נישט הערן, טויב אבער ער קען רעדן, און ס'איז דא אזא זאך, usually זיי קענען נישט רעדן אזוי קלאר, סא מ'קען עס הערן אז עס sound אביסל funny, או שומע ואינו מדבר. און ס'מוז נישט זיין אז זיי זענען געבוירן געווארן אזוי, right? ס'קען זיין ער קען רעדן, איי וועסט פרעגן ווי ער קען רעדן, ס'קען אמאל זיין א מענטש איז געווארן שפעטער אזוי. די גמרא ברענגט איין אז איינער זאגט אז אויב איינער וועט זאגן, ער רעדט אויף א סומא דאכט זיך דארט, רבי יוסף אפשר, ער זאגט א סומא מיך זאגן ווייזן אז מחיוב מיט תורה, זאל איך מאכן א סעודה. אבער ס'דא, ס'דא, okay אפשר האט עס א אנדערע זאך I'm sorry. אבער דא, ס'דא אמאל וואס א מענטש האט האט ערשט געקענט ער האט ערשט ערשט איז ער געווען מחיוב און שפעטער איז ער געווארן אויס, ווי למשל רבי יוסף אין אנפאנג האט ער געקענט זעהן שפעטער געווארן אויס, קען זיין די זעלבע זאך ביי הערן, ערשט א מענטש האט געקענט הערן נאכדעם קען ער שוין נישט הערן, רעדן האט ער usually קען הערן, רעדן, אפשר נישט קלאר אבער רעדן. שוין, או שומע ואינו מדבר, ער קען הערן אבער ער קען נישט רעדן, איז הן כפיקחין ומצרפין, קען מען זיי מצרף זיין פאר מנין, אבל מי שאינו שומע ואינו מדבר, ער קען נישט טון ביידע, הרי כשוטה וקטן, האלט ער א דין אזוי ווי א שוטה וקטן מ'קען נישט מצרף זיין פאר מנין. זאגט די הייליגע משנה ברורה. נו, פרעגסט צו דאס הייסט. יא, so דא אויפן זייט ברענגען זיי פון דעם די איינע פון די אותיות. יא, זעסט forty four? You have it, no? Okay, so יענער שטייט דארט, אויב איינער קען נישט, נאר מיט מיט די אלע מיני וועגן אזוי ווי דו זאגסט. אויב סתם א מענטש קען אים פארשטיין, יא, נישט נאר דער וואס איז close צו אים אדער דער וואס האט זיך געלערנט די weird זאך, וועט ער הייסן נאך אין society. אבער אויב נישט, הייסט ער נישט פון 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 מענטשהייט. דאס אז דער קען מאכן אזוי און א נארמאלער מענטש פארשטייט נישט וואס ער זאגט, איז א פראבלעם, יא. בעצם היינט וואלט עס געקענט ארבעטן אביסל גרינגער ווייל די let's say with computers and everything. יא. בקיצור, צו הייסן א נארמאלע מענטש דארף מען זיין א מענטש וואס קען רעדן, און ער קען אויך הערן, ער דארף קענען הערן, מען דארף הערן וואס מענטשן זאגן צו אים, און מען דארף אויך קענען רעדן צו מענטשן, יא, פשוט. Okay, ווייטער. So, זאגט דער משנה סעיף קטן ל"ח, חרש המדבר ודעת הט"ז לקמן סימן קכ"ד סעיף קטן ב', שאין מצטרפין למנין למי שאינו שומע אף על פי שהוא מדבר. דארט די ט"ז שיטה איז אז אפילו what? אפילו ער איז מדבר אבער ער קען נישט הערן קען מען אים נישט מצרפן שלא ידע לענות אמן על הברכה שמברך שליח ציבור אז ער קען נישט ענטפערן הייסט נישט קיין. הייסט נישט קיין תפילה בציבור. אזוי האלט דער טז. אויך אין הרבה מסכימים, אין פסק השולחן ערוך וסוברים שאין זה מעכב לענין צירוף. זיי האלטן אז ניין, אזוי ווי די שלחן ערוך און אזוי פסק'נט מען אז וואס? אז אויב ס'איז דא ער קען הערן אפילו ער קען נישט רעדן, איז ער קען אים מצרף זיין. ואם הוא מכוון הברכות כשרואה שאינם עונה עמהם, דומיא דהנפת הסידורים בבית הכנסת של אלכסנדריה, שמבין בשעה שמסיים השליח ציבור סוף ברכה ועונה אמן, מצרף לכולי עלמא קען מען לויט יעדן מצרף זיין. so וואס איז די מעשה דארט? אין אלכסנדריה איז געווען דארט א ריזיגע בית מדרש, massive, right? איז וויאזוי די מענטשן געקענט וויסן אז מ'האלט אינמיטן, וויאזוי האט מען געקענט וויסן ווען מ'ענדיגט? איז געווען סימנים וואס זיי האבן זיך געמאכט, אדער איינער האט אויפגעהאפן א צעטל, אדער מ'האט געהאקט, אפשר האט מען געטון אזוי ווי מ'טוט אין בעלז, מ'האט געהאקט מיטן שטעקן. so די ווייל ווייל דו זעסט אז אויב איך ווייס צו ענטפערן בין איך part פון די זאך און איך קען אויך ענטפערן, איך דארף נישט זיין דווקא איך דארף נישט זיין דווקא פון די פון דארף נישט דווקא הערן די ברכה אליין. so אויב אויב ס'איז אזוי איז הוא הדין קען מען אים מצרף זיין זעה איך פון דעם אז מ'קען אים מצרף זיין אזוי נעמט מען אן אז מ'קען אים מצרף זיין צום מנין אז ער פארשטייט וואס גייט דא פאר. זאגט וואס איז נוגע נאך א זאך? ס'איז נוגע אפשר א וואס איז מיט א מ. ס'דא אסאך let's say they call special needs kids. אביסל יא touchy נושא. ברענגען זיי דא אויפן זייט אויך 47 אז דער רבי שלמה זלמן אין תשובות מנחת שלמה שרייבט אזוי אז אויב ער פארשטייט און ער האט דעת ער ווייסט אז מ, דאס איז די ווערטער, לאמיר זען די ווערטער דא נישט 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 טוישן ביי mistake, ויודע שהקדוש ברוך הוא נתן לנו התורה ואנחנו מקיימים את המצוות נחשב כבן דעת לקיים המצוות. sometimes people have נערוון, עס קומט אריין איינער וואס איז אביסל funny, אסאך מאל די ביסל funny אבער ער פארשטייט דאס, דאס איז נישט אזא, קענסט אסאך, you know what I mean, די זאך איז די spectrum that they say is very big sometimes, עס איז דא אסאך מענטשן וואס גייען אריין אין דעם זאך, אבער אויב ער פארשטייט וואס גייט פאר, ער פארשטייט וואס די מצוות איז, ער פארשטייט וואס מען טוט פאר'ן אייבערשטן, ער פארשטייט די אייבערשטער געבן די מצוות, דא זייער אסאך מענטשן מיין איך וואס גייען אריין אין דעם category, און ממילא קענסטו אים מצרף זיין פאר מנין. א שיכור וואס פארשטייט נישט דארף מען קוקן שפעטער וואס דא שטייט אז מען קען נישט מצרף זיין א שיכור פאר א מנין. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ט', לעולם הוא קטן עד שיביא שתי שערות. שוין אפאר מאל גערעדט וועגן דעם, די, הא? יא, צוריק. so, ס'איז יא. so, אונז האבן געהאט געזען פריער אין סעיף ו', so דאס איז די last time I think וואס מ'רעדט פון דעם קטן. אין סעיף ה', I'm sorry, סעיף ה' איז בעצם אזוי, דארט האט ער גערעדט, האט ער גערעדט פון, פון, ער האט גערעדט, ער האט געוואלט ארויסברענגען בעיקר פון א, פון א סריס. און דער רמ"א האט דארט אריינגערוקט אז א פאל ווי איך ווייס נישט אז איינער האט, אז ער איז א, ער איז אנגעקומען, בעצם א גדול דארף מען זיין צוויי זאכן, דארף זיין סיי אז מען 13 יאר אלט און סיי שתי שערות. אויב איך ווייס נישט אז ער האט צוויי שערות האט דער רמ"א געזאגט אז ביי די רבנן קען מען זיך פארלאזן אז ער איז שוין געווארן א גדול. so לאמיר זען, דער מחבר זאגט אזוי, לעולם הוא קטן עד שיביא שתי שערות מאח שהוא בן י"ג שנה ויום אחד, 13 יאר אלט אין איין טאג, נעם ביז אויב ער ברענגט נישט קיין סימנים, אויב ער ברענגט האט נישט קיין צוויי שערות, נעם איך אן אז ער איז א קטן, ושנת העיבור בת י"ג חודש. דאס הייסט חוץ ער דארף, ס'דארף זיין 13 יאר, אויב עס איז א שנת העיבור א עיבור יאר, איז דא 13 חדשים, דארף איך טאקע ווארטן ביז די ענדע פון 13 חדשים כדי עס זאל זיין 13. איך קען נישט זאגן איך ווייס אז דו האסט שוין אדורך 12 חדשים פון די יאר, מילא איז ער שוין גענוג אלט. דאס איז פשוט ביי אונז, אבער אזוי שטייט דא אין די מחבר. עס קען זיין ס'איז אפשר נישט אזוי פשוטע הלכה. זאגט דער משנה ברורה סעיף קטן ל"ט, שתי שערות, ומקומן ושיעור גדלותן מביא באבן עזר, סימן קנ"ה, סעיף י"ז וי"ח, וואס דאס איז מקום ערווה. אזוי נעמט מען אן, אפילו נעכטן האט מען געהאט געזען אז ס'דא א שיטה וואס האלט אז אפשר צוויי שערות אין אנדערע חלקים פון די גוף קען אויך זיין א סימן. אחר שיהיה איז געשטאנען אזוי. ער דארף נו ער דארף עס ברענגען די די שתי שערות נאך ער איז 13 יאר אלט. שכן קיבלו חז"ל הלכה משה מסיני, דאס הלכה משה מסיני שלא יקרא הזכר איש, א זכר ווערט נישט גערעכנט פאר א מענטש עד שישמע לו י"ג שנה ויביא גם כן שתי שערות, והיא מכלל כל השיעורין שקיבלו חז"ל הלכה משה מסיני, אלע שיעורים דאס איז אויך א שיעור, א גדול וואס איז ראוי פאר אלע זאכן, ווי למשל ליינען פרשת שבת זכור, שרייבן סופרות, און לכתחילה לצרף זיין פאר מנין אויסא, יא, אז ער דארף זיין א גדול איז די אלע זאכן איז ער דארף זיין 13 מיט שתי שערות. ואמנן. קיימא לן, כיון שהגיע לכלל שנים, חזקה שהביא שתי שערות. דאס הייסט ער לערנט עס אריין אין די מחבר אויך, א זעלבע זאך אזוי ווי אונז האבן שוין געזען פון די רמא, אז די מחבר בעצם דינגט זיך נישט, מחבר האלט אויך אז אויב ער איז שוין געווארן 13 נעם איך אן מסתמא איז דא א חזקה אז מסתמא האט ער געברענגט שתי שערות און ער איז גענוג גרויס, לכן אפילו אם רואים שאין להם שתי שערות, אפילו איך ווייס אז ער האט נישט קיין שתי שערות, חיישינן שמא היו להם, אלא שנשרו, ס'איז געווארן אויסגעפליקט, שכן דרך שערות הללו לנשור, ס'איז נארמאל אז ס'ווערט אויסגעפליקט. פעמים מחמת כחישות, שוואכע האר, און פעמים מחמת שמנונות, פעט. כל מקום, לא סמכינן על חזקה זו לגמרי, אלא דנינן ליה כספק, מען רעכנט אייביג פאר ספק, לכן אזלינן תמיד לחומרא לכל דבר שהוא מדאורייתא, נעם איך אן ס'איז א ספק, סא איך דארף מחמיר זיין סיי ער דארף דארף אנהייבן צו let's say צו לייגן תפילין, און סיי קענסטו נישט מצרף זיין, ער קען נישט let's say שרייבן סופרות אדער whatever איז, דארפסט מחמיר זיין ביידע וועגן. און בדרבנן לקולא, רבנן נעם איך אן, let's say ביים מנין, מנין אז דאס אז מ'דארף האבן 10 מענטשן איז נאר א דרבנן, קען איך אננעמען לקולא און מ'קען אים מצרף זיין פאר מנין. ואין לקמן סימן קוף צדיק ט' מגן אברהם סעיף קטן ז', צריך עיון קצת. וואס שטייט דארט? דארט שטייט אז אויב איך ווייס זיכער אזוי געדענק איך אז דארט שטייט אז וואס אויב איך ווייס זיכער אז ער איז א קטן קען איך האלט די מגן אברהם מ'קען אים נישט מצער זיין ואלה על there was something more to it, כ'האב שוין פארגעסן, okay, אלה סעיף קטן למד אלף מה שכתבנו שם בשם הפרי מגדים אז איך געדענק נישט, לאמיר נאכקוקן דא, what? Right. קיצור, מגן אברהם נעמט אן אז יא, מגן אברהם דינגט זיך ער נעמט אן אז מ'קען נישט, אז די צריך עיון קצת איז דא אז די גמרא שטייט, די גמרא קומט אויס נישט אזוי אז מ'קען, אז אויב ער האט נישט קען מען זיך יא פארלאזן אזוי נישט דלא כמגן אברהם. קיצור okay יא, ס'איז נישט אזוי נוגע, okay next. בן י ג שנה, שטאנען אזוי, אויב ס'איז, ער דארף זיין 13 יאר אלט, און ער דארף האבן די סימנים, ס'איז 13 יאר אלט, ואביו מהימן על זה, די טאטע איז באגלייבט אויף זה, אויף דעם, דאס הייסט, מען וויל דאך וויסן צו ער איז שוין 13, ווער זאגט ער איז 13? איז די טאטע באגלייבט, ולא איש אחר, און נישט קיין צווייטער מענטש. כך איז בקידושין סמך ד עמוד א' בתוס' דבר המתחיל נאמן. ואם מת אביו ואין יודע אימתי נעשה בן י ח שנה, י ג שנה, I'm sorry, ער איז 13 יאר אלט, איך ווייס נישט ווען ער ווען ער ווערט 13, איז לכאורה דינא הוא דמכיוון שהביא שתי שערות חייב להיזהר במצוות התורה כדין שאר גדול דספיקא דאורייתא. פון ווען ס'ווערט א ספק דארף מען אנהייבן חושש צו זיין און ער ווערט א ספק דאורייתא ביז ס'איז קלאר זיכער אז יא. און וואס אויב ער אליינס איז באגלייבט? איז דא וואס האלטן אז אויב ער איז א קטן בן דעת גלייבט מען אים ווען ער זאגט אז איך בין שוין א גדול איך בין שוין 13 יאר אלט קען מען אים גלייבן. היינט דארף מען שוין פרעגן, יא ס'דא אסאך חברה וואס פירן זיך קומט אריין מיט היטן שוין פריער, so ווי יא whatever יא. יא דארף מען דארף מען דארף מען זיי פרעגן מען קען זיי גלייבן. ס'דא וואס זאגן אז די ווארט איז אז ער האט מורא פון זיין טאטע אדער מ'גייט מברר זיין אזעלכע מין זאכן כאילו די טאטע וועט אנשרייען אויב אויב ער וועט זאגן ליגנט יא. ויום אחד געשטאנען דארף זיין 13 מיט איין טאג, לאו דווקא יום, דארף נישט זיין קיין טאג, אלא כיוון שנכנס תחילת היום משנת י ד, ס'האט אנגעפאנגען די טאג פון די פערצענטסטע יאר, אפילו שעה אחת, אפילו רגע אחת, סגי, און א הייסט שוין א גדול, אפילו נולד בסוף יום ראש השנה. ער איז געבוירן געווארן די לעצטע טאג, די לעצטע מינוט פון ראש השנה, כיוון שעדיין ודאי יום, ווייל ס'איז טאג, נעשה בן יחי שנה בתחילת ליל ראש השנה של שנת י ד, און ער קען שוין צוגיין צום דאווענען, קענסט אים שוין מצרף זיין אין אנפאנג ראש השנה פאר די מנין. ואם היו בין השמשות בעת הלידה, ס'איז געווען בין השמשות בעת הלידה, דנין ליה לספק, וואס דנין לחומרא לכל דבר שהוא מדאורייתא, איז ווייטער, אויב איינער איז געבוירן געווארן בין השמשות, איז ער אין א ספק יעצט וועלכע טאג איז וואס, איז מען מחמיר אויף אים אז ער מוז אלעס טון אזוי ווי דאורייתא, אז ס'וועט זיין יום כיפור העט ער מוזן פאסטן, און מנין אפשר וועט מען נישט קענען מצרף זיין. שוין, okay. ווען מאכט מען זיין בר מצוה? איך ווייס נישט. אפשר בין השמשות? ניין, אדער מסתמא די נעקסטע טאג, איך ווייס וואס איז זיכער איז זיכער. Okay, זאגט די הייליגע מחבר איד. יא? אם נער, אה, ס'איז א זאך א שאלה וואס קען זיין נוגע פאר די אביסל די צייט פון די יאר. אם נער אחד נולד בכ ט לאדר ראשון, משנה מעוברת, ס'הייסט ער איז געבוירן געווארן די לעצטע טאג פון אדר ראשון, אבער ס'איז געווען צוויי אדר'ס דעמאלטס, יא? ונער אחד, א צווייטע קטן איז געבוירן געווארן באדר שני באחד בו. ס'איז איינס געבוירן געווארן let's say ל' אדער כ ט אזוי ווי שטייט דא. איינער געבוירן געווארן יא, איינער געבוירן געווארן א'. א', די ערשטע טאג פון די צווייטע. יא, ערשטע טאג ראש חודש, צווייטע טאג ראש חודש. די ערשטע טאג ראש חודש איז אייביג פון די לעצטע טאג פון פון די ערשטע אדר. אין שנת י ג, ס'הייסט דרייצן יאר שפעטער, ווען זיי גייען בר מצוה האבן, איז איינער מעוברת. איז אותו שנולד כ ט, די לעצטע טאג פון אדר א', די אדר ראשון, איז צריך להמתין עד כ ט. ער גייט בר מצוה האבן נאך דער וואס איז געבוירן געווארן נאכדעם, נאך אים. יא, ווייל ער גייט האבן זיין בר מצוה כ ט לאדר, בשנת י ג להיות צריך ל. יא. one second, how do you say נאכאמאל? יא, דאס איז די story here. עס איז געבוירן געווארן בעצם א טאג פאר אים און ער גייט א. די יונגערע האט בר מצוה א חודש פאר די אנדערע יא בערך. פונקטליך דא גייט עס זיין twenty seven days whatever יא. וואס הייסט? זעלבע type of חשבון? איינער געבוירן געווארן ערב שבת בין השמשות, דער צווייטער געבוירן געווארן שוין נאך בין השמשות, די צווייטע האט מען געמל'ט שבת אינדערפרי, אים קען מען נישט מל'ן שבת אינדערפרי, דארף מען זונטאג, די צווייטע איז געשטארבן, איז קען מען אים שוין נישט מל'ן ווייל צוויי איז ערב מאכט מילה. יא אבער ווער איז געבוירן געווארן ערשט זאגסטו? די ערשטע איז געבוירן געווארן בין השמשות. פרייטאג בין השמשות. אה אה that's what you're saying. פרייטאג בין השמשות, כאפ איך. ווייל פרייטאג בין השמשות ווייס נישט וועלכע טאג איז נאר די אכטע טאג איז איז קען מען אים מל'ן ווייל און אויב ס'איז נישט אויף שבת מאכט מען עס שוין זונטאג I get it. Very nice חשבון. דא בעצם קען זיין אזא זאך יא צוויי twins וואס איז געבוירן געווארן יא אביסל פריער די ערשטע טאג און איינער געבוירן נאך בין השמשות די נעקסטע טאג און שפעטער איז נאר דא איין אדר okay איז שוין איז אותו שנולד נאך בכ ט לאדר הראשון צריך להמתין עד כ ט לאדר בשנת י ג להיות בן י ג שנה ווייל דעמאלט נאר דעמאלטס ווערט ער דרייצן ואותו שנולד אחריו באחד באדר השני יהיה בן י ג שנה כיוון שהגיע אחד באדר של שנת י ג. okay אביסל אריכות אין די ווערטער דא שוין. יא שוין. ומי שנולד לו באדר ונעשה בר מצוה בשנת העיבור. ער איז געבוירן געווארן אין אדר. אין וועלכע אדר? און ער ווערט בר מצוה בשנת העיבור איז אינו נעשה בר מצוה עד אדר שני. יא, ס'איז בעצם א פשוטע זאך, אבער די חידוש איז זאלסט נישט טראכטן אז וואס אז די ערשטע אדר איז די עיקר זאך, זאגט די רמ א זאלסטו וויסן אז אויב אויב אפילו ווען דו ביסט געבוירן געווען איינס און יעצט איז דא צוויי דארפסטו ווארטן פאר די צווייטע, איך נעם אן די צווייטע אדר, דאס איז די עיקר אדר פון פון אלע זאכן, פון בר מצוה וכו'. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן מ ג, אינה מעוברת, אז ס'איז נישט דא קיין עיבור יאר, אבל אם בשנת י ג היה גם כן עיבור, אבער אויב ביידע איז א עיבור, אז בוודאי, היינו אומרים הנולד ראשון יהיה בר מצוה באדר ראשון, והשני באדר שני. יא, אויב ס'איז א אדר, אויב ס'איז א עיבור די דרייצן יאר שפעטער מאכט מען די זעלבע זאך, מאכט מען אזוי ווי זענען געבוירן געווארן, ס'הייסט דער איז געבוירן געווארן פריער טאקע האבן פריער, עד כ ט לאדר, מהו דתימא שיחשב אדר הראשון שנולד במקום שבט, וואלט קענט מיינען אז די אדר הראשון וואס ער איז געבוירן געווארן זאל זיין, what? די וכיוון שהגיע לכ ט בשבט בשנת י ג יהיה נעשה בר מצוה קמשמע לן דלא אמרינן כן. so וואס נאכאמאל what's די ווארט דא? איך וואלט געקענט מיינען אז די. אז די אדר א' איז במקום שבט, איז דער וואס איז געבוירן געווארן אדר א', כ ט אדר א', זאל בר מצוה האבן כ ט שבט. אה, דאס הייסט מ'זאגט נישט אז מ'זאל אז ס'גייט צוריק א חודש, אה, he's up to here, אה, איך האב נישט געכאפט ווי, כ'הער, יא. ס'איז נאכאמאל. זאגסט דאך אז ער מוז ווארטן. איך זאג ער דארף ווארטן ביז די אדר, די אדר, די איין אדר. ווען ער רעדט אויף פאל ווי ס'איז דא איין אדר, יא. זאגט ער, זאג, האט ער געזאגט אז ווארטן ביז סוף חודש, זאג איך, זאג נישט אז ער טאנצט צוריק כאילו ווייל מ'דארף האבן די טאג פאר אדר איז דעמאלטס געווען זיין טאג וואס ער איז געווארן, מילא א טאג פאר דעם דעמאלטס זאל איך זאגן אז ער איז געווארן 13, נאר ער דארף ווארטן ביז סוף אדר. יא. אינו נעשה, איז געשטאנען דא אזוי מ ה, וואס איז געשטאנען דא מ ה? ער ווערט נישט, ער ווערט נישט בר מצוה, אויף א נארמאלע פאל ווערט ער נישט בר מצוה אדר שני, דאס הייסט אויב ס'איז שנה פשוטה און די שפעטער איז געווארן ביי איז געווען צוויי אדר'ס אויף די יאר וואס ער איז געווארן מעוברת, דארף ער ווארטן ביז די צווייטע אדר. אף אגב דכבר כתב המחבר סעיף ט', די חודש איבער בכלל, דארט איז געשטאנען פשוט אז א מענטש האט 13 יאר, די יאר וואס ער ווערט 13 איז געווארן א עיבור דארפסטו ווארטן 13 חדשים, האסט דאך שוין בעצם דאס מסביר געווען, און וואס דארפסטו דא נאכאמאל דאס איבערזאגן די רמא, מכל מקום הוה אמינא דווקא בנולד בחודש אחר, דווקא כגון בראש חודש ניסן שנת י ח י ג מעוברת, אין נעשה בר מצוה עד ראש חודש ניסן, אבל נולד בראש חודש אדר, הוה אמינא דנעשה בר מצוה בחודש אדר ראשון, כמשמע דאדר ראשון לא נקרא אדר, אלא חודש עיבור מיקרא, נאר די חודש עיבור, דאס איז די זאך, ס'הייסט די הוה אמינא איז געווען אז דווקא אפשר נאר אויף א אנדערע חודש. יא. ס'הייסט איך וואלט גע איי יא די קשיא איז געווען איי עס איז געשטאנען פריער, די תירוץ איז דווקא אפשר נאר א אנדערע חודש איז דעמאלס דארפסטו ווארטן 13 חדשים אפשר אדר נישט ווייל דאס איז שוין אדר, די תירוץ איז ניין די ערשטע הייסט נישט פארוואס שהרי אין קורין את המגילה באדר ראשון ואנן בעינן י ג שנים שלימים. שוין. מי שנולד ביום ראשון בראש חודש כסלו. דאס קען געשען אויף ראש חודש כסלו, דאס הייסט אויף די חדשים וואס איז דא אסאך מאל צוויי טעג און געוויסע יארן איין טאג. רוב איז דא געווענליך, רוב חדשים געווענליך פארט אלעס די זעלבע זאך. ס'איז דא געוויסע וואס פארט נישט. איז וואס אויב איינער איז געבוירן געווארן אין א פאל ווי ס'איז געווען ווען ער איז געבוירן געווארן ביום ראשון של ראש חודש כסלו, ואז היו שני ימים ראש חודש, און בשנת י ג ווען ער איז געווארן 13 יאר שפעטער, היה חשבון חסר, וכסלו אינו אלא יום אחד, און כסלו איז יענע יאר נאר צוויי, איין טאג. קומט דאך אויס מער ווייניגער let's say למד איז נישט דא, נישט דא קיין למד חשבון, איז נישט דא, און וואס טוט מען? ער ווערט נישט בר מצוה? What's going on here? איז אף על פי כן, אינו נעשה בר מצוה עד ראש חודש כסלו, ווערט ער נישט בר מצוה ביז ראש חודש כסלו, ס'הייסט ער גייט טאנצן מיט א טאג, דער נעקסטער טאג גייט הייסן זיין טאג ווי ער איז זיין בר מצוה. יא, אזוי קומט אויס. ומי שנולד בראש חודש כסלו, ולא היה רק יום אחד ראש חודש, בשנת י ג היו שני ימים ראש חודש, נעשה בר מצוה ביום ראשון דראש חודש, אויב ס'איז געווען פארקערטע פאל, ווייל ווען ער איז געבוירן געווארן איז נאר געווען איין טאג ראש חודש, ס'איז נישט געווען קיין למד, און יעצט שפעטער איז דא צוויי טעג, איז פארשטייט זיך ווערט ער א' ווייל ער איז געבוירן געווארן א'. So ס'איז דא אין די back אסאך, ער ברענגט דא ביי 57 איז דא אסאך אנדערע מין פעלער ווי ס'קען זיין, און ס'איז דא אסאך וואס דינגען זיך אבער אויף געוויסע פעלער, אבער די נארמאלע וועג איז אז אויף די למען די פסק, יא נישט אדורך גיין אייווי שיטה here, אז א מענטש פארט אריבער די let's say צו אסטרעליע און all these places where he skips a day, איז פארשטייט זיך אלעס גייט וויאזוי ווי ער פלאץ ווי ער איז, אפילו קען זיך דא איינער וואס האלט נישט אזוי געוויסע פלעצער, אבער that's די נארמאל אנגענומענע זאך אז דו skip א day איז ווי דו ביסט יעצט, דאס הייסט אפילו לאמיר זאגן ווי דו ביסט איז נאכנישט אריבערגעגאנגען י ג חודש, האט נישט מיט י ג חודש, האט צו טון אז ווי דו ביסט יעצט הייסט שוין דא איז דא איז אריבער י ג חודש, and that's good און דו קענסט ווערן בר מצוה און אסאך אזעלכע זאכן. וואס איז נוגע אז ס'איז די טאג אדער נישט? קודם כל אויב איז שוין let's say מ'קען מצרף זיין צום מנין די אלע זאכן. איז דא אויף די צו let's say ס'הייסט א סעודת מצוה אויכעט, ס'דארף זיין דווקא אויף די טאג, און נישט די טאג אפשר נאר אויב מ'זאגט א שטיקל תורה. שוין, דאס איז נוגע. Right. ס'איז דא גראדע ביי וסתות איז דא א ענדליכע type of זאך, ס'איז דא אפאר זאכן וואס איז ענדליך די שאלה, ביי וסת וואס אויב איינער האט למד כסלו, right? און די נעקסטע חודש, א פאל ווי ס'איז דא א למד, די נעקסטע חודש איז נישט דא קיין למד, right? אויף א יום החודש, די שאלה איז אויך אזא מין שאלה, וואס טו איך מיטן טאג, ווען איז זיין וסת? So, פארשטייט זיך איז דא אסאך שיטות אויף דעם. ס'דא וואס זאגן אז מ'זאל אז ס'טאנצט צוריק, ס'דא וואס זאגן אז ראש חודש אז די נעקסטע טאג, און ס'דא וואס זאגן אז ס'איז נישט דא, ס'איז פשוט נישט דא די מאל א וסת, אז נעקסטע מאל דו ווארט דו זעסט א למד, די נעקסטע מאל ס'איז דא א למד, that means אין whatever 59 days שפעטער whatever, דעמאלטס וועט זיין די וסת. Okay, א גרויסע גרויסע שכוח, thank you so much.